Ole ton ruma kan ngai thak le tur chu rannung le nungcha then khat te Chanchin ani centipede ketaminu le ti Chanchin ketaminu millipedes ketaminu hi diplopoda class ni in miropodas arthropods ania atak sabung khazela hian kekop ni zel omani ketaminu ro po millipedes hi an toi dewa pilbak haw angin anin zial mum pal theani arthropod hi khovel ran nung te zinga khomola lo cheng ma saber nin mithiam ten an ngaya chu Silurian geologic period hun lai ani heti hun lai hi chuan pate kan ei thin ani chungzinga po chuan new models mas new money chu apiang ma saber nin centimeter khatle ka sei ketaminu hanni chu kum makta do ezali somni pariat liam ta khani upper carboniferous hun lai kum millions athum somli tanga millions an hi somriat liam ta khan anthropliora chu randung nungzang ru nei lo chi zinga alian beran ni fit ru ka tanga fit riat lai te pon ni thin ketaminu te hi antak sabung sang tina ong omotangin an thove thin ani ketaminu te hi atlang puin millimeter ni emo centimeter somthum panga inchi som pali vel sei an ni thina ketaminu hi chi sang atam hleya attention tak sabung sang som pakhat so an nei lain attention za lai te pon nei bok millipede hi latin tong milli sangkhat tinani in pes food tinani an minga sang ti oma se ketaminu ke sangkhat nei ro hriat alom lem lo atlang puin ke hi somthum por ka tangin zali han nei thina ketaminu chi sang hi singka sang ni lai oma family po za somli lai om bok millipede si hole centipede si te hi an thlir sanga centipede chu class Chilopoda anni centipede chu an cherang bi ka sashing an ni bok antak sabung tina kekop khat chau awmani ketaminu Chanchin zena ming chu diplodology ti ni in chumi Chanchin zir tu chu diplopodologist ti an ni thung answer chu antak sabung thumna oma a then chu in thla pung tur hian anin pol ve thina anu hian tui so matanga za thleng an nei thei thin mun hnonga an tui te uber thina ma se then te chuan bu chepin silka kun chunga chuan an tui ve thin bok then kha chuan an tui zo hian an tui chun kalsan dei thina platidesmida le semulida te ero chuan an tui te chu an veng reng thin cholka reilo te chungin a tui chu kewa heng anau te hian an keu hlim hian ke kop thum chaw an nei thin zoi in an tak sabung sang te ronchor chuakin an kedang te po an ronchor ve le thin ani ketaminu te hi kum khata tanga kum som thleng pon dam theya chu ero chu an chi azir hani thung thil troi leile hnim thlaitena tuian pai chu an ei thin bok ketaminu zinga species trend khal chu omnivorous ania chuti rualin carnivorous po anom ve bok chungte chuan rannung te rau te ketaminu te changpa te le nap phon chi ang te hi an ei ve thin ani ti centipede ketaminu le ti te hi thla tu khat anga ngai an nia sa pho chuan hming sang an nei tir thlu hloma centipede le millipede te then sangin chungbung ni te po chu pa sang le hming sang an vual chhong ve le bok hriat vek po a har hle centipede latin tong centi ti chu 100 za tinani in pes peder ti chu food tinani amingi chu engpo chu lo ni tareng se centipede chi sang oma chungzinga then khat te chuan ke zae tamten nei theya atlang puin ke somni tanga ke zathum vel te po nei enom thin centipede te ke za thi apera chhir chuan number kop kim lo odd number ani chutiangin tit ke za chi nei tak chu a omlem lo centipede te chu sahel ag an ni de oveka omje chu ran nung dang cho atan an ei thin tinani centipede se hi atlang puin rong uklam deu brown le red chopol ani thina cavernicolas puko omsi le subterranean species te hi rong thim lam deu chi ania tropical scolopendromorphs te ero chu rong eng lam deu ni thung ketaminu te chi ho lithobiomorphs le geophilomorphs chu
an len zong po millimeter claim te chau ni in a lian chi ho chu scolopendromorphs te chu centimeter somthum lai pon ni thei bok khovel pum huapin centipede chi sang sang riat lai oma chungzinga sang thum chau te chu an chanchin zia ani thung centipede te hi mun sang sang an cheng theya Arctic Circle pia lam thlengin andap khatlatani tropical rainforest a tele thalera po anom thei zela heng an sena huna hian centipede te chuan mun hnong chu an mamo hle loi si ni chu wang chuan an vuna tangin tui an nam ve reng ani chu tiangin soil na lungnoi ale thingmoi to kara te anom du hlea centipede se hi khovela nungzang ru nei lo chi sahel ag ni form ho boka chuan ran nung tam ber an ni centipede lu chu abia lam deu emo phek deu thlar emo nia an chal bora thil an hriat theina ombok khabe ru kop ni an nei ni antina hian tur han nei veya chu chuan an sa se te chu an ti zenga an hne thei pha tha thina ni an taksa chu bung sang som pangai mo ai tam poni thei Scolopendra giganti hi Amazonian giant centipede ania chu tit kan ti ang si zinga lian ber chi ani a sezong centimeter stom thum mani thei thin liking utrok sava sazu le bak te po an 18 makve de mai chu ti te hi chi thla nan anin pol ve me ulo apa chuna chi spermatophore chu anui na ron lak turin anu mu thei turin khoya mo ada thinani apa chun anu thlem nan an lam ve vela ti chun anu chun apa chi chu avola ta mai thinani then khatha chuan apa in achi da chu akalsana chu anui na mu vele alola ta thinani anu chuan ni puile thala ani in mundaya atui ta thinani antui chu soma tanga somnga vel bor ani thin atui keu tur hian thlakatemo ai tam me mo po ani thei thil chikhat scolopendromorpha te hi metaphysic ti ania omsia chu anote te chuna pui han ei ta dai thinani fossil record atanga landanin ti te hi kummak ta doi zali somthum liam ta tanga omto anni tortoise le turtle langlamna saptonga tortoise le turtles ti hi pokwak chi ni in satel ani vevea testudines family zinga mi hania khomola cheng chi hi tortoise ti ania tuya cheng chu turtles ti ani tortoise le turtle te taksa chu korin na tuam veka kor chung lam chu carapace ti ania an noi lam chu plastron ti ani an khosak dan phungan dang lamna turtle chu tuya achenga tortoise chu khomola cheng thung an tui ro chuan khomola ni thung apui chuan atui te chu leya an phum mai thin ma se turtle chu note te chu an ron kew na tui omna hmuna ni som ko atanga ni za som hni vel an oma tortoise note chu na pui an zui ngal thei thin turtle note chu an ron kewa apui na phum na tang chuan an ma ni na ron chuak ve mai thin ma se tortoise te chu apui ni som ria chung vel aveng renga chumi nuwa chuan an ma nin an tla sang ta chau thin ani an taksa in an lona turtle chu akor apar bika ake a inphana in sei tak anei bok tortoise chu akor adum dewa ake po toin alian deuh zoka akom de ungul bok tortoise chu turtle kor a in a ritani an ei indang lamdan tortoise te chu nim ag an ni lain turtle te chu herbivores le sahel a carnivores pon ni an dam rei hun chung tortoise chu mihring tlukin an dam rei thei thina a then phei chu kumza somnga lai rei po an dam thei thin tortoise dam rei ber ko chu kumza somriat pariat ani turtle dam rei zong chu kumsom ni tanga somli vel ania sea turtles te ero chuan puitling turin kumsom li tanga somnga amamoa ti chuan kumsom ru ka tanga somsari te an dam ve thin bok chu ti lain tortoise then khat te chu kumza tanga zani somnga vel dam an om ve thin an vul khoi thei ve vea turtle chu an khoi na sakhop maya tortoise ro chu atau deu wang le vul hau tak wangin an vul tuk lo deu ni tortoise chu Asia le Africa a atam bik lain turtle chu Africa le America a atam hle ni ostrich chanchin ostrich le common ostrich te hi sawa chi zinga chhir tel ni ma se
an thlok thei lem lova kumsang ni som pali tangkhan Somali ostrich chu common ostrich atanga chipeng ni an ngai tanani ostrich hi an pian manga dang dai hlea kele ngong sei tak aneya darkar khata kilometer somsari lai chakin atlan theya khovela sawa leya tlan sak berle savalian berani nim nungjang rung nei lo chi ran dungte an ei thina a hu hova om chi ni in panga tang somnga rualte in an tla ho thin lo an nei in an tlan chet lo le an bok vet la thin a ko to pan chan to chuan an ke tha chak zatin an mel ma ten pet ve mai thin ani anu le pa in kop dana chuan mun sang sanga ostrich chu anin ang vek big lova anu pani tanga pasari te kopa thun tumin apa ho hi anin sual ve thin ani ostrich mul hi dasar siamnan a tha hlea asan ei boka avon hi ledar siamnan a tha bokani ostrich puitling te atlang puin kezi somluk pathuma tanga za somli panga vel ani thina alo puitlinin kumhni tanga kumli a hian fit ruga tanga fit som pakhat vel lai sang ani theya ostrich nu ero chu fit nga tanga fit sari vela sang ani thin anote piang lim te chu an pina tanga kum khat chung chu thakata centimeter somni panga vel han thanga kezi somli panga lai ani man thin kum somli tanga somli panga vel han dam thei bokani an kele ngonga sei ema wangin fit ko lai sang ani thei thina len vertebrate zinga mit lian ber ani bok diameter te chuan millimeter somnga lai ani thei ni ewang hian an hmel ma hlataka omte po an hmu phathina an mit ni na ka lutuk tur lo hlia tu ombok akele lam ve ve a hian ketang pani ve ve oma savatlang pui chuan ketang pali nei thin ostrich hi darkar khata kilometer somsari vela sakin atlan theya voi khata pen hian meter thuma tanga meter nga vera zaw kan thei atha hi meter ni vela hlai ni in chu chona naute te chu nisalutuk laka a hlia thei thin ani kholum taka po anom thei zela digri somli vel te po an tur thei thin ostrichian chokcho eng an nei lowa pumpui pathum an nei thung savadang te anglo takin ostrich pa hian anu po na tur thil capillary organ centimeter somnia sei nei ni ostrich scientific name hi latin tong slothio ti atanga lak chon ania chu ostrich le camellas ti na niin chungta chu camel ti soina anni